monde, j'espère que vous allez bien et que vos enfants aussi. Donc je vous souhaite une très très bonne année, plein de belles choses, Inch'Allah. Donc j'ai une petite recette magique contre le rhume et surtout contre la toux. Je pense que la plupart d'entre vous la connaissent. Mais le problème qui se pose, eh bien comment la faire manger à nos enfants? Eh bien j'ai la solution pour vous. Une toute petite astuce et hop, le tour est joué. Je vous laisse avec les ingrédients. Huile d'olive, et pour mon fils, je préfère utiliser de l'huile d'olive bio. Chocolat noir et de préférence sans sucre. Et bien sûr, l'ail magique, un antibiotique naturel. Sésame pour décorer, elle sert aussi à ouvrir l'appétit. Le miel pour le goût et pour soulager naturellement les branches. Et enfin, les figues sèches qui aident entre autres à dissoudre les sécrétions des branches. Tout d'abord, nous allons faire cuire l'ail et les figues sèches à la vapeur. Pour ceci, moi je vais utiliser mon Thermomix et ça marche bien sûr aussi avec couscoussière ou n'importe quelle autre méthode que vous préférez. Le plus important, c'est de les cuire à la vapeur et ne pas les faire bouillir, surtout pas, afin qu'ils maintiennent leurs effets bienfaisants. Donc, je mets un peu d'eau, je ferme le capot, je place un peu le matériel. On va mettre les figues sèches et les 4 gousses d'ail. Donc j'introduis d'abord les figues, puis je rajoute l'ail, et je ferme, et voilà. Je vais mettre à température maximale pour faire bouillir l'eau pendant 10 minutes, à vitesse 3. Donc après 10 minutes, je vais vérifier la cuisson de mes ingrédients, les figues et l'ail. Donc il faut que les ingrédients soient faciles à écraser des bouts des doigts. Je prends mes ingrédients, j'ai vidé l'eau. Donc maintenant je vais rajouter mes figues et l'ail. Je ferme et je vais rajouter petit à petit l'huile d'olive. Et comme je vous ai dit, moi je préfère utiliser de l'huile d'olive bio. Et bien sûr, vous pouvez le trouver dans n'importe quel magasin bio. Donc je démarre le mixeur, je rajoute l'huile d'olive jusqu'à ce que j'obtienne une pâte ferme. Comme vous voyez, je pense que c'est bon. Je vais ouvrir pour vérifier. Très bien. Voici plus ou moins ce qu'on veut avoir comme consistance. Donc maintenant, je vais prendre ma pâte que j'ai mixée tout à l'heure. Je vais la mettre dans un bol.
et je vais rajouter du miel. Moi, je préfère ajouter 2 cuillères, 2 grandes cuillères de miel. Et vous pouvez rajouter la quantité que vous voulez. Tout dépend de votre goût. Vous pouvez utiliser le miel que vous voulez. Donc moi, je vais utiliser dans cette vidéo le miel d'eucalyptus parce que mon petit, il a juste 16 mois. Par contre, si vos enfants sont plus grands, à partir de 3 ans, vous pouvez utiliser le miel d'Oforb ou ce qu'on appelle en arabe Sel Drmous. Par contre, si vos enfants ils sont plus petits, ça veut dire à partir de 6 mois, il ne faut pas donner du miel. Donc jusqu'à l'âge de 1 an, de préférence, utilisez la recette sans miel. Donc on mélange le miel avec notre pâte. Jusqu'à ce qu'on ait une pâte uniforme. Préparez en avance votre bain-marie. Dans mon bain-marie, je vais casser mon chocolat noir en morceaux. Je le mets dans ma casserole. Et bien sûr, il ne faut pas oublier de mélanger. Et on laisse fondre en remuant. Ça va prendre à peu près 2 minutes. Et n'oubliez pas de choisir un chocolat noir sans sucre, bien sûr. Et surtout 80% minimum de cacao. Très bien. Notre chocolat bien fondu. On va rouler de petites boules. Faites attention si vous mettez beaucoup de miel, ça va être plus difficile pour vous de les rouler. C'est pas grave s'ils sont pas de la même taille ou s'ils sont pas homogènes. On n'est pas dans une compétition de beauté. On va prendre nos boules et on va les mettre dans notre chocolat noir qu'on a déjà fondu. Puis on les roule dans nos graines de sésame. Moi, je vais couvrir que la moitié pour décorer. Et sans oublier les bienfaisances des graines de sésame qui aident à ouvrir l'appétit de nos enfants, vu que quand ils sont malades, ils perdent l'appétit. Quelque temps plus tard, mes boules ne sont plus collantes, donc je vais prendre une toute petite boîte et je vais les mettre dedans pour les servir
plus tard. Vous pouvez en donner 2 jusqu'à 3 fois par jour à vos enfants. Moi, je l'ai essayé avec mon fils et ça a marché. C'est juste magique. Essayez-la et vous allez voir. Merci d'avoir vu cette vidéo et j'espère que ça vous servira. À la prochaine!